Kopisanangan om tabi Malaysia Madani, miampai ko doho i Aaron Ryan Del Oilen, kabar Dusun dot sosodopon diti, tadau koturu ko-6 tulan koturu 2025. Piromutan ogirot id pialatan do Perintah Pogun om Perintah Pisompuruan, kiguno potilombuson pogirot tumanud kooturan pisokodungan karaja id tanga perintah om okon ko piromutan id piomungan do parti politik no. I komodod mononurat tagayo Gabungan Rakyat Sabah, GRS, Datuk Armizan Mohd Ali minoboros, karalanan dilo noilaan dot osonong maya do pinodimbanan Akta CCUS 2025 dit gunoon id Semenanjung om Labuan om baino kapampai'd pomusarahan do Sabah om Sarawak. Yau om po nogi Menteri Kakabunan Suang Pogun om Kos Pogigion minoboros ontok pinopoimagon pitimungan tikid toun GRS bogian Melalap id Tenom. I Datuk Armizan pinopirad dot pinonimbanan dilo miampai'd Akta Rahat Wilayah 2012 dit pinapasapa dot kuasa'd pogun kinuma'd 3 watu nautika nga pinologos dot kopomuruanan Sabah ontok timpu dilo. Nokogirot dau do karalanan id pialatan do perintah dit lobi'd adang dot baino kiguno'd potilombuson montok kogunoon do mogigion ngai om pogun Sabah. Id walai Kaundangan Pogun Dun Melalap, pikikiro kotilombus do koburu miongoi kotoguangan do perintah pogun dit monoguang kogunoon do mogigion ngai id bogian Siriba. Perintah pogun dit buruanan do parti koiyonon irad do Gabungan Rakyat Sabah, GRS, poporikot pomusarahan do mogigion ngai om pibarasan tosonong miampai perintah pisompuruan. Lebih banyak kesinambungan pembangunan dan juga hala tuju di kawasan ini akan dapat dibangunkan. Kerana kita masih memerlukan satunya institusi pengajian tinggi yang kita cadangkan di kawasan pertanian Lagut Seberang. Kerana sudah timbul minat di kalangan anak muda. I Datuk Jamawi pinopointalang SUDC tumilombus papandao'd kootuson ogirot sabaagi popoingisom dot koburuanan id kakadayan om id labus kakadayan kaampai no koposodiaan dot kawalayan asanganu koburuanan kagu id koiyonon kigatang takaas irad dot kakadayan Melalap om mongunsub kopopuan domestik om sompomogunan. Ka dau, agenda'd koburuanan dilo okon ko kapaampai no'd hal fizikal nga minggisom nogi'd monoguang kotundunan do mogigion ngai'd popoingkas dot koposion om koposodiaan kosusukupan ngai'd miampai'd lobi do osonong. Mitingan koduo timpu kolimo walai Kaundangan Pogun Dun Sabah ko-16 di takaanjur do tadau suab solinaid do duo tadau pikikiro korohian do mokinongou tu ogumu i koboros dilo sabaagi pitimungan kopupuson pogulu huyason o Dun Sabah. Tumanud Kaundangan Pogun, sokuri-kuri do tolu pitimungan di kiguno'd maan ponjuro do tikid toun. Mungkin yang menjadi kegairahan orang tentang persidangan kali ini, banyak yang mengandaikan atau merasakan ini adalah sidang yang akhir sebelum pembubaran. Itu yang jadi dia punya hype sikit lah. Kalau bubar selepas ini, dia jadi sidang yang terakhir untuk penggal ini. Tetapi kalau belum bubar, kita mana tahu ada lagi sidang ketiga untuk memenuhi kehendak perlembagaan. Kebiasaannya sidang kedua ni selalunya ialah perbekalan tambahan. Agenda dagai'd pitimungan Dun dot baino nopo nga it rang undang-undang kopobian pembaruan. Kita juga ada tiga rang undang-undang yang lain lah. Satu mengenai perhutanan, iaitu pindaan. Satu lagi SST, juga pindaan. Dan satu lagi undang-undang baru, RUU mengenai perubahan iklim dan tadbir urus karbon. Pitimungan Dun okon ko popoimbulai no'd hal ngai'd kiguno maya'd kopoimbulayan dot rang undang-undang nga iso kopokitanan kogiroton dot demokrasi. Karalanan impatil om ogirot om nogi kopiadangan dot bahagian perintah toi susumap kasasari'd onuan dot kapasatalan. Inggi samaan potilombus popoingowagu sistem koundangan, maan nogi papanahop maya'd pomogunaan teknologi om reformasi kooturan dot pitimungan. Irad dot kosolimbahan mitilombus maya'd media sosial montok papaanu'd mogigion ngai' sumasi'd kapapanaho'd pitimungan miampai'd real time dit pokito'd koongoyo'd pitimungan dot walai koundangan. Kalau saya pun sebagai ADUN, saya akan menjaga tertib saya juga, sebab saya tahu saya diikuti secara langsung oleh orang ramai kan. Jadi tertib-tertib dalam sebagai ADUN tu saya berjaga-jaga jugalah. Gatang karagangan 200,000 ringgit di tinantu id suang program Road to Tadau, Kokumabun Momiara om Monginsada Kabansaan HPPNK 2025 id Tawau. Ababayan duo tadau nokotimpuun di tadau konihab dilo, minanantu korikatan do 20,000 tulun. I kumoido'd Menteri Pomotanaman om Kojaminan Takanon, Datuk Arthur Joseph Kurup minoboros dot HPPNK 2025 pogirot dot kokumabun, momimiara om tulun monginsada ngai' di minggisom manahak babarang takanon kumaa'd mogigion ngai' om nokoiyonon. Pasuni nogi ilo sunduan diolo tumilombus manantu'd landscape agro takanon nokoiyonon moi'd ogirot. Pada tahun ini dia cukup istimewa bagi Sabah sebab ini merupakan kali pertama sejak 30 tahun HPPNK ini datang ke Sabah dan Sabah diberi peluang untuk menjadi tuan rumah. Kali terakhir Sabah menjadi tuan rumah adalah pada tahun 1995. Sabah ini negeri yang besar, sangat luas dan sangat besar potensinya, khususnya dalam sektor pertanian, perikanan dan juga perladangan. Dit pogulu pinohimagon do kinaantakan kinapanahan konvoi kimotosikal dit humombo kumaa'd 18 watas id Sabah. Kaampai no Sook Sandakan, Pensiangan, Keningau, Papar om rikoton di tohuri id longkod Konvensyen Sompampunan Sabah id Kota Kinabalu. Program Maharajan Posuratan om Komilaan Islam Nusantara Sabah iso intonodon poburu komilaan om persuratan Islam om pogirot pisokudungan koubasanan do Nusantara. Minihondot dot ababayan, pinohimagon nogi o Sekretariat KAT montok Nusantara pinapanau di Menteri Sains, Teknologi om Inovasi Datuk Doktor Mohd Arifin Mohd Arif. Telah saya lancarkan tadi Sekretariat KHAT untuk Nusantara, yang mana Sabah akan menjadi sekretariatnya untuk menganjur, menyelaras, membimbing dan menambah baik usaha-usaha memperkasa khat atau kaligrafi Islami di peringkat Nusantara, malah peringkat dunia, insya-Allah. Norubaan iyo media soira nopongo kinopoorutan ababayaan Maharajan Persuratan om Komilaan Islam Nusantara Sabah id Dewan Seri Wawasan Kampung Pimping, Membakut. Ababayaan tolu tadau dilo sinuangan dot ababayaan bicara tokoh kokompungan KAT sompomogunan, Forum Perdana Hal Ngaid Islam, Nadwa Persuratan Islam, pinialaan Komilaan Islam om simbar dot pantun. Kiharo piromutan internet kisiniau 1 gigabit iso sikon, akses osikap, kooyonon tosonong om otingolig no korohian dit susumikul ngai' momili surupu karaja id longkod sebaran maklumat nasional nadi Simsim Sandakan. Montok i duo susumikul do Sikul Menengah Kebangsaan Sandakan, kaanu nadi monguhup popoingkaas kogompoton dot akademik diolo. Dapat membantu saya dalam pembelajaran melalui capaian internetnya tinggi. Saya senang cari sumber rujukan melalui internet dalam talian. Saya ada mengikuti program yang disediakan oleh NADI, iaitu DILIA, yang bermaksud digital learning. Digital learning ni sangat bergunalah, sangat membantu dari segi pembelajaran. Rikoton nogi ot nadi di sumikul ngai' id institusi balajaran takas, maganu do kopoilaan kopohompit dot balajaran toi ko kosiwatan karaja. Boleh memprint segala borang yang macam borang beasiswa, borang untuk sambung belajar. Molohing ngai' onsikahan tu' suwai ko' kouhup popoingkaas kogompoton tosonong do tanganak, nadi simsim kapanahak nogi'd kogunoon kumaa'd komuniti dot hilo'. Lainnya pun kuat, mudahlah untuk dia belajar. Kalau di rumah susah bah, lainnya tidak kuat. Tapi selama ada Nadi ni, senang untuk dia belajar. Apa yang dia cari, semua mudah. Dia dapat cari bahan untuk belajar apa semua kan. Ada perkembangan lah dia punya pembelajaran yang sebelum ni sama yang selepas dia ke Nadi. Kalau bagi kami macam ibu bapa ni, di sini kami boleh cari bahan juga untuk apa yang kami perlukan. Kalau yang dulunya tu takut tekan mouse, takut meletup. Sekarang dia boleh sudah duduk sama rata dengan anak-anak yang memang celik IT. Nadi no iso mantad ingisaman kapanahakan surupud karaja do sonong di poposotol do tolu hal tagayo id piromutan internet kolektif, poburu'd komuniti om kapanahakan kopoilaan. Nadi SIMSIM merupakan nadi pertama di negeri Sabah yang dilengkapkan dengan internet berkelajuan paling tinggi, dua kali ganda kelajuan internet di Parlimen Malaysia. Jadi, dengan kelajuan internet yang sangat laju ini, banyak kemudahan. Longkod Nadi SIMSIM dit hilo id tisan kakadaian Sandakan id Kampung Timpak, waig Kampung SIMSIM, nokotimpuun papanaud operasi ontok ko-22 tulan ko-10, 2019, miampai 1,339 puru nokosurat gisom dot baino. Ingkaa no kabar Dusun dot sosodopon diti, pounsikou mantad doho i Aaron Ryan Del Oilen, Malaysia Madani, Rakyat Disantuni. Sundung no sindualan ko, tilombuson nu nopo, mupus om gulu.